Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas acara podcast Moderamen GBKP i bas wari Senin tanggal 26 Januari tahun 2026. Janah berngi sendah me pemena kita ngelakoken acara podcast Moderamen i bas tahun si mbaru, tahun 2026 enda, alu kari sada tema e mekap nandai Dibata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, sope kita bengket ku bas acara podcasta, perlebe mari radu ras lebe kita ngikuti kerna renungen singkat, i bas kita megiken kerna Kata Dibata, mari perlebe ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami melala bujur man bandu, erkiteken perkuah atendu, Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami. I bas berngi si sendah, o Tuhan, ate kami guna ngelakoken podcast Moderamen GBKP i bas tahun 2026, enda me si pemena kari ilakoken kami. Janah sope bengket kami ku bas podcast Moderamen enda, kentisi ate kami guna megiken katandu, Tuhan si masu-masu kemahenNdu pe i bas ia nehken kerna katandu. Kuasaindu ia alu KesahNdu si Badia, seh gelah kata si ipesehna i bas Tuhan nari rehna. Enda me pertoton kami, o Tuhan, ngerana Kam arah kemahenNdu enda, sebab kami enggo sikap megikenca. Bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda, ibuat i bas Kitab Injil Lukas, bindu 5 ayat 8. Lukas 5 ayat 8. Bagenda nina, "Kenca idah Simon Petrus kai si enggo jadi, erjimpuh ia nembah man Jesus nina, 'O Tuhan, laweslah Kam bas aku nari, aku kalak perdosa kap.'" Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada kata-kata bijak ngatakenca bahwa tak kenal maka tak sayang. Setelah kenal, semakin disayang. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentu arah kata enda ngatakenca maka guna kita ncidahken kekelengenta nandangi sesekalak, semakin kita mengenal dia, semakin kita mengasihi dia. Bage ka me perpulungen si kelengi Tuhan, penandaita alu payo kerna Dibata juga akan menentukan sikap kita kepada Tuhan. Semakin kita mengenal Tuhan lebih dalam, lebih sungguh lagi, maka itu akan menentukan kasih sayang kita, sikap kita kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah renungenta i bas berngi si sendah, ituriken maka Simon Petrus sope lenga ia iangkat jadi ajar-ajar Tuhan Jesus, ia e mekap punya pekerjaan sebagai penjala nurung. Tupung Jesus mengajar, ikelilingina tupung si e kekelengen Tuhan Danau Genesaret. Idah Jesus tupung si e Simon Petrus mulih erdahin i bas ia nangkap nurung, mulai kin erpagi-pagi nari, berngi nari seh ku pagi-pagi, sada kal pe nurung la lit idatca. E maka tupung si e isuruh Jesus me Simon Petrus guna maba kapal ku ku tertengahen tupung si e. "Amburken jalandu e," nina Jesus. Awalna Simon Petrus ragu. Sebab kai? Tupung si e lenga itandaina Jesus e alu payo. Tapi ikutkenna perintah Jesus e, e maka iamburkenna jalana e, janah luar biasa, perpulungen si kelengi Tuhan. Maka kai si jadi? Tupung iamburkenna jala ndai, idatna menurung si seh kal buena. Maka nina i bas ayat si peenemken, "Seh merigat pe ate jala ndai erkiteken bue kal nurung ndai." E makana kenca idahna maka Tuhan Jesus e me kap sekalak si erkuasa. Kedungenna respon si luar biasa jadi i bas Simon Petrus. Awalna ia la itandaina Tuhan Jesus ndai alu payo. Maka awalna labo atena ikutkenna kai si ikataken Tuhan Jesus e. Tapi kedungenna idahna uga Tuhan Jesus enggo ncidahken kuasaNa. Maka kedungenna lit penandaina alu payo. Maka Tuhan Jesus e me kap kalak si erkuasa si ngasup ncidahken mujijat. Arah mujijat si jadi nandangi Simon Petrus enda ndai me respon si luar biasa icidahkenna, maka erjimpuh ia nembah man Jesus. Enem respon si luar biasa perpulungen si kelengi Tuhan. Secara refleks ia erjimpuh ia man Tuhan Jesus. Kenca enggo idahna, kenca enggo itandaina Jesus e alu payo. Ngatakenca maka perpulungen si kelengi Tuhan, siidah uga perbedaan antara ketika dia belum mengenal Yesus dan setelah dia mengenal Yesus, ada perubahan sikap yang dilakukan oleh Simon Petrus. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, arah perenungenta i bas berngi si sendah. Maka ibabai kami kita kerina, gelah namin i tengah-tengah kegeluhenta, i bas kita sebagai pengikut Kristus, anak-anak Dibata, tentu perlu kal lalap sitandai Dibata e alu tuhu-tuhu, alu payo, seh maka i bas kita enggo nandai Tuhan e alu payo i tengah-tengah kegeluhenta, tentu e mabai sikapta alu mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Kalak si enggo nandai Tuhan alu payo i tengah-tengah kegeluhenna, tentu e teridah arah uga ia ngasup engkelengi Dibata, ras bage pe ngasup ka ia engkelengi temanna manusia. Kalak si enggo nandai Dibata alu payo pe teridah arah uga sikapna si tep-tep wari. Perbahanen-perbahanen si mehulilah tetap idalankenna. Teridah arah uga pengeranana, pengerana si mehulilah min tetap teridah arah ia. E makana, enda me si iarapken kita perpulungen si kelengi Tuhan, bagi Petrus, i bas ia enggo jumpa ras enggo itandaina Jesus i bas geluhna, lit sikap kiniteruken ukur si jadi i bas ia. Mungkuk ia nembah nandangi Jesus e. Bage ka me kita sebagai anak-anak Dibata, i bas kita nandai Dibata alu tuhu-tuhu alu payo e pe, erbahanca sikap i bas kegeluhenta pe erulina. Endam sada pengajuk nandangi kita i bas renungenta berngi sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, erlajar kami arah Petrus, i bas ia jumpa ras Jesus, itandaina Jesus alu payo, idahna uga kuasa Jesus i bas kegeluhenna, mabai ia guna memiliki sikap hidup lebih baik. Mungkuk ia, meteruk ukurna sembahna Tuhan Yesus. E maka bage kalah min kami, o Tuhan, sebagai anak-anakNdu. itandai kami Kam alu payo, mabai sikap kami pe ku lebih si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami, teridah e arah perbahanen pengerana kami si tep-tep wari. Endam pertoton ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. I bas berngi enda jumpa ka kita i bas program Unit Varia dan Profesi GBKP alu acara podcast Moderamen. Janah berngi enda me wari Senin tanggal 26 Januari 2026, si pemena i bas tahun 2026 enda kita melakukan kegiatan tah pe acara podcast Moderamen enda. Alu sada tema, e me kap ngerana kita kerna fokus pelayanan gerejanta GBKP, relasi dengan Tuhan tah pe nandai Tuhan alu payo. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas berngi si mehuli enda si jadi narasumberta, e me kap kekelengenta, kemahen Tuhan, panditanta Beru Tarigan, e me kap Pendeta Lisa Beru Tarigan, e me kap sebagai Ketua Bidang Koinonia ntah pe persekutuan i tengah-tengah gerejanta GBKP. Jadi, isapa kami kam, pendeta kami, Pendeta Beru Tarigan, turang kami. Selamat malam, Pendeta. Malam. Sehat nge? Sehat. Ya, sekali. Puji Tuhan, ya. Ya, ya. Ngataken bujur kita, Pendeta, ya, bas tahun si mbaru enda, enggo ka sidalani 26 wari, i bas bulan si mbaru, me bagi bulan Januari. Jadi, kekelengen Tuhan, kam kerina si mengikuti tah pe menonton i bas podcast Moderamenta berngi sendah. Tentu i bas berngi enda, bagi kata kami ndai di awal, e me kap si jadi temanta, e me kap rikutken kai si jadi fokus pelayanan gerejanta GBKP i bas tahun 2026, relasi dengan Tuhan, ya, nandai Dibata. Jadi, i tengah-tengah gerejanta, Pendeta, bagi enggo ras-ras sieteh bahwa pencanangen sasaran pelayananta lanai bagi si gelgel, me bagi, Pendeta. Iya. Adi si gelgel tiap tahun, tiap tahun kita mencanangkan. Tapi endam sada hal si mbarulah iakap kami tengah-tengah gerejanta, bahwa apa, sasaran pelayananta enggo per 5 tahun, ya, Pendeta, ya. Ya, jadi, endam hal si mungkin perlu iinformasiken kita tole nandangi perpulungen, bahwa gereja kita tidak lagi setiap tahun mencanangkan sasaran pelayanan, tapi per 5 tahun. Amin bage gia, i bas tiap tahun tentu ada yang menjadi fokus, ya, fokus, ya, Pendeta, ya, si jadi fokus pelayanan tengah-tengah gerejanta. Jadi, i bas berngi enda, mungkin banci turikenndu, Pendeta, gelahna kerina kekelengenta, perpulungenta banci megi-megi, Piga-piga mungkin enggo pernah megi atau meteh ya, kerna fokus pelayanenta enda, tapi mungkin banci lebih jelas tole ipaparkenndu kerna fokus pelayanan gerejanta i bas tahun 2026 enda, Pendeta. Silahkan. Iya. Bujur man bandu turang kami, Pendeta. Pas bagi si katakenndu ndai, maka mulai kari tahun 2026 enda seh 2030, banci sigambarken adi sasaran ia dah kam ingan tembaken, ma bage? Iya. Jadi sasarenta, inganta nembak atau tujuanta menembak itu satu. E me penguatan spiritualitas personal berbasis keluarga, em sasaran. Ya. E pe dah kam punya latar belakang karena memang dua driver nina kin adi GBKP, dua supir si harus setiap saat kita sadari yang perlu diperhatikan untuk setiap pelayanan adalah kekerabatan atau keluarga dan spiritualitas. Jadi ai sasarenta 5 tahun enda, harapenta, ya, sikap kari sasaren e si sasar bagela. Me bage dage? Iya, iya, Pendeta. Peluru pertama atau fokus peluru pertama tahun 2026 ini, em nandai Dibata, memang ai kin kena basicna. Relasi dengan Tuhan. Situhuna kal, kata relasi e cocok ia, cocoken tempa bahasa Indonesia, me bage dage. Iya, iya. Jadi kucakap Karo na kai. Oh, mesera kal akap GBKP sang si ndai, kai nge ndia ban relasi enda. Adi hubungen ras Dibata ningen kayak ada kayak enggak gitu semu. Iya. Jadi lebih kepada nandai ningen, adi nandai me enggo hubungen nge ningen bage. Oh. Jadi nandai itu dia nilainya atau value-nya adalah kedekatan dengan Allah sebenarnya. Oh. Bage nge maksud sasarenta enda. Jadi nandai ningen e bagi kita punya hubunganlah kekeluargaan, me bage dage. Iya, iya. Banlah sungkunndu, turangku rembang pemana. Uai, uai. Tandaindu si anu nindu. Uai. Ya pastilah semangat aku kan, karena aku punya relasi, bukan hanya kenal, tapi punya chemistry atau punya relasi yang kuat, ikatan bage, iya. E nge ateta min enda. Jadi bukan hanya sebatas mengenal, kalau kenal kam bilang, rata-rata nge jemaat e beluh nurikensa. Tapi seberapa sering Anda berkomunikasi, jem kita kari lanai seri jabapta bage. Iya, iya. Em ia. Em situhuna peluru pertama. Jadi kalau hubungan kita dengan Tuhan baik, si debanna enggo tinggal nembakkensa bage. Hubungan kita dengan Tuhan itu sura-sura bas tahun enda bisa kita tingkatkanlah. Makanya penguatan spiritualitas. Personal, dah kam personal banna lebe. Karena memang hubungan dengan Tuhan sentabilah ya man banta kerina kekelengen Tuhan. Hubungan dengan Tuhan itu biakna personal. Secret. E maka nina pendeta, adi atendu ertoto, masuk kamar, iya, kunci pintu. Iya, iya. Karena Tuhan sebenarnya, menurut analisaku lah ya, labo tertuang bas GBKP, tapi setelah kudalami, kudalami, lo ia merhat kal hubungenta ras ia, gua gelarna dipamer-pamer bage, labo bage kal tipena. Kecuali ketika dia menyuruh bersaksi. Piga kali kak ndu bas pustakanta nina, ula kataken man ise pe. Iya, iya. Tupung Jesus erbahan mujizat, mujizat, dage. Mujizat, iya. Ula kataken. Iya. Dia sebenarnya tentang hal-hal seperti itu, ya hubungannya, gua sifatnya pribadi sebenarnya. Me bage dage. Makana Labo salah kita kor, kebaktian. Tapi itu kan universal. Iya. Terbatasnya yang bisa kita lakukan sama Tuhan kalau depan umum. Bage. Mekatep kita dulu salah, Pendeta. Asal enggo ikut muat bagini bas dahin-dahin pelayanan, Gereja, iya. Enggo tutus kal atena. Iya. Lenga tentu. Oh, weh. Betul, betul, betul. Bage, betul. Lenga tentu dia punya kedekatan yang intens. Iya. Yang berkualitas ras Dibata bage. Ateta tahun enda. Betul, betul, Pendeta. Si tuhu, tapi memang bagenda ia. Indikasi me terpaksa lit. Iya, iya, betul. Em si ban rajin ku gereja. Lang si tuhuna rajin ku gereja belum tentu. Tapi me harus lit alat ukur. Iya, betul, bage. Betul. Bage ia. Maka aku ketika semakin mendalami ini, makin indah kurasa, Iya, betul, betul. sasaran tahun ini, Pendeta. Betul, betul, Pendeta. Indah. Jadi memang kita sudah memiliki hubungan yang spesial dengan Tuhan kita. Iya. E kap makana si tuhuna Tuhan untuk semua usia memberi diri yang paling dekat lah. Kalau anak-anak sobat banna, me bage banna. Iya, iya. Ah, me bage, itulah yang paling dekat untuk anak-anak. Pemuda kekasih. Me bage. Betul, betul. Untuk si enggo erjabu, aku pengantin laki-laki nina. Ma e kin si ndeherna relasi, begitu. Bage nge sura-sura gerejanta min, gelah tep-tep orang berelasi kuat dengan Tuhan bage. Bukan hanya percaya, percaya kan banyak orang percaya. Betul, betul. Tiap minggu pe siakuken nge, aku tek, aku tek, ninta. Iya. Betul. Ah, bage. Bage kira-kira. Tapi memang kita, ya, em kap makana si ban si tuhuna, si sampati bage lang lo banci akur banca kam ndeher ras Dibata, labo banci, Pendeta. Ah, kam sendiri dengan Tuhan. Ya, caran GBKP ngajuk kam selalu berkomunikasi, salah sada rema ndai. Iya, iya, iya. Yang setiap hari sudah, hari, ya, Pendeta, ya. Sudah hadir di bersama kita, bagela. Ah, bage. Gelah sitik entisiklah gia waktu e. Yakin dage kam kekasih ningen adi lo tangerang-ngerang. Memang bage dage. Pas, pas, betul, Pendeta. Enam si tuhuna intina i bas tahun enda. Kita kenal Tuhan, percaya dulu kan, kenal, intim, akrab dengan Tuhan. Bage nge atena si tuhuna. Iya. Jadi memang mungkin arah si enggo ipaparkenndu e denga, Pendeta, nambahi wawasan juga, pemikiran, dengan arti kata nandai-ndai. Karena memang untuk menerjemahkan dengan tepat kata relasi, kata iya. Relasi, iya. Adi nandai dah kam, tandaindu Jokowi, kutandai. Tandai. Bage kira-kira, ya kan? Iya. Tapi komunikasi dengan Jokowi belum tentu kita, iya, bage kira-kira. Bage inam. Adi kata tandai-ndai, ya. Tandai-ndai. Tapi memang mungkin enda sada masukanlah man kerina perpulungenta ya, si megi-megi dengan apa yang barusan kam paparkan. Kepeken gereja kita inilah yang diharapkan. Iya. Tidak hanya sekedar, apa ya, kenal nama, bage kira-kira yang kehebatannya. Iya. Kita kan selama ini begitu. Betul, betul. Iya, ya. Tapi yang diinginkan gereja kita supaya relasi tadi ya. Em kok memang baik itu ndai ya, si pasna relasi ya, ada hubungan, ada hubungan, kedekatan, yang intens, iya, gitu, yang akrab, iya. Iya, memang benar-benar pas kata ndai, Pendeta. Karena memang jadi catatan penting juga, orang yang rajin melayani belum tentu juga punya hubungan yang intens pribadi dengan Tuhan. Untuk kita lah yang melayani ini ya. Iya. Untuk yang melayani. Iya, yang sudah dipanggil Tuhan melayani. Iya. Dan juga untuk semua perpulungen lah ya, Pendeta ya. Kita kan semua udah dipanggil. Khusus kita-kita si enggo jadi serayan namanya bage. Iya. Lang kerina kita enggo idilo jadi anakna. Iya, ya. Betul, betul, Pendeta. Jadi enam sada hal si mbaru, Pendeta ya. Iya, mungkin La ndai turikenndu si e, mungkin kita ya nandai ningen e, ya sudah kita kenal. Mulai kin kitik-kitik nari pe enggo, ya kita kenal kan, kita KKR, gereja, ipetandaken Tuhan. Tapi punya hubungan yang intens dengan Tuhan, ya. Enda me genduari si jadi pengharapenta me bage pengajuk man kerina perpulungen. Tambahna ka sitik bagenda, Pendeta, man banta kerina perpulungen, bage pe BP Majelis Runggun, si enggo idilo guna menggembalakan ini kan. Si perdiateken pe waktu Yesus ngelebuh muridna, ndilosa. Banci kak sinen ayatna bas tep-tep Injil, mau ge. Kata-katana bagenda, "Mari, ikutlah aku," itunya pertama. Iya, iya, Pendeta. "Gelah kuajari kam nangkap manusia, njala manusia." Iya. Jadi yang pertama dilakukan itu ikut. Jadi kedekatan itu yang maunya. E nge si tuhuna. Jadi gelah kita ras Tuhan lebe bage. Kenca dung e makana enggo ka kita memberitakan kata Dibata bage. Bersaksi, "Ikut aku," nina, bage nge nina. "Marilah, ikutlah ras aku." Bage. Jadi kualitas hubungan itu, e nge si tuhuna nomor sada, e kap ningken ndai maka, em si dalami, uga gelah jemaat e reh rusurna ia si perkuahna ras Dibata bage. Dibata, ya. Enda kari melala BP Runggun ntah sakari enggo ngenensa ma bage, ntah la gia paksa siar langsung. Iya, iya. Kuakap penting kari man BP Runggun. Uga kin ia ngasup, uga kita berinovasi, gelah perpulungenta e reh teremna kalak ertoto. Iya. Berarti maksudndu ku bas kai kira-kira program bas gereja, bage maksudndu? Iya, kai si banci banna, ntah kontak doa kah, ntah jam doa kah. Iya. Lang adi moderamen enggo bagi kata nunda ya, upayana enggo ibahan rema ndai ya. Kira-kira di rikutken mungkin artina lit bang bas tengah-tengah gerejanta juga ya, Pendeta ya. Iya, mungkin ada juga data engkai maka moderamen kira-kira punya upaya melalui program penguatan kembali spiritualitas. Apakah kira-kira ada pendataan i bas lapangan kira-kira, Pendeta, di mana jemaat kita ini sepertinya sudah mulai haus spiritualitasnya, uga kin kira-kira, Pendeta? Ena sanga si ndai, temuan GBP. Iya, ya. Waktu FJD ras waktu diskusi erban foresight ah ia untuk roadmap GBKP, temuanna si dua e. Sentabi kal man banta kerina, adi dikoreksi kita untuk itu ya. Perlu. Termasuk kita pe bage maksudku. Jadi, la kerina kepeken kita enda punya kedekatan dengan Tuhan. Dengan Tuhan, ya. Maka ugalah erbuah. Iya, betul. Adi persentasena kira-kira, Pendeta, la perlu sibukaken. Situhuna bagenda. Adina persentasi lit bang dah kam 38-40 nina. Iya, iya. 38 sampai 40%. Iya. Si ku gereja. Si ku gereja. Analisana si 38 sampai 40 e pe. La ka bo ase si erbuah, la ka bo kerina bage. Menggodat kita gualah akap dua ia. Apalagi agi-aginta Permata, aduh, nggak tahu lagi pun kita. Adina nina temanta si Jakarta dahndu, 15% ngenca. 15%, si ku GBKP, ya? Si jenda nari, si daerah nari. Uai, uai. Ai pengurus Permata langsung ngatakenca. Betul, betul. Maka artina miris kita dengan situasi kita, ya mari kita, gua kin gelarna enda, merubah dirilah, ya gitu. Itulah ini, betul, sikap diri. Betul. Iya, jadi bagi nindu ndai, Pendeta, artinya sasaran kita 5 tahun ke depan itu fokus, sasaran kita dua nindu ndai me bage, panahnya dua, membenahi spiritualitas agar juga kita membenahi kekerabatan. Iya. Me bage keluarga, kekerabatan. Em kari dampakna lah ya, dampak ke depannya ya. Jadi memang tahun enda fokus kita spiritualitas, ula kari bene spiritna tading tualna, bukan kira. Bukan begitu ya, Pendeta ya. Artinya memang payo ya, yang kam sudah ungkapkan, artinya gereja kita melihat keadaan jemaat lah kita bilang dan kerina serayanna, kedekatan, keintiman dengan Tuhan sudah mulai terkikis, bage kira-kira ya, Pendeta ya. Janah sitik ka aku potong ranandu, Pendeta. Aku tergugah kal aku deh kam bahan khotbahta 2 minggu si, bahan khotbahta piga-piga minggu si lewat, si intina bagenda. Kegeluhen si tuhu-tuhu e me nandai Dibata. Oh, bahan pekanta, Pendeta. Bahan pekan, pekan. Oh, bahan pekan. Iya. Iya. Kegeluhen si tuhu-tuhu e me tandaina kam Dibata si tuhu-tuhu. Iya. Pertoton Jesus, ma ya, bage dage ndai, bas Johanes 17 kan? Iya. Berarti bukan ke gereja kegeluhen si tuhu-tuhu. Iya. Punya relasi. Relasi itu tadi ya, Pendeta ya. Punya relasi. Gundari bagenda, melala kal aku, kamlah ningku si mada surga, Pendeta. Melala aku cerita man kalak kerna kam. Betul, betul. Ma la lit mengubah kai pe. La lit mengubah kai pe, Pendeta. Banyak kupetandaken kam sama orang. Tidak ada yang berubah di aku. Iya. Kam tidak kenal aku. Iya. Kapan aku bisa masuk ke rumahndu? Betul, betul. Banyak pun aku berkata-kata di luar sana. Kam la kutandai. La tandaindu aku. Rumahndu surga e. Oh, iya. Kukataken, "Ih, rumah Pendeta Leo surga namanya," ningku. Iya. Tah labo kari aku banci bengket bage maksudku. Iya. Bage, maka relasi e sungguh jah ndai lebih dalam lagi. Oh, enda kegeluhen si rasa lalap si, kegeluhen si tuhu-tuhu e. Nandai Dibata si tuhu-tuhu. Iya. Nandai. Itulah berelasi itu. Bage mi ya. Jadi, maka perlu kal man banta kerina perpulungen. Iya. Serayan Tuhan, latih siakap ngelai kata Dibata. Jangan lupa berkomunikasi dengan Tuhan kita. Itu sangat penting. Itu yang paling penting. Jangan nanti kita banyak berbicara tentang Tuhan, sama Tuhan lupa ya, Pendeta ya. Tidak punya relasi. Iya, itu dia. Adi bage biasana kurang ernanam kiniteken e. Biasana. Iya, ya. Oke, Pendeta, baik. Oke. Seterusna, Pendeta, kira-kira, jadi tentu dah kam, dari di awal renungan kami, ada juga yang kami ungkapkan satu kata-kata bahwa penandaita alu payo kerna Dibata menentukan sikap kita ka Dibata e, bage kira-kira ya, Pendeta ya. Jadi mungkin kira-kira Pendeta bisa juga yang kam bisa ungkapkan erkawiten ras si jadi fokus pelayananta enda, langkah-langkah praktis lah yang mungkin jemaat bisa, artinya kan, mengarahkan lah, ya, mengarahkan supaya bagaimana mereka punya hubungan yang baik dengan Tuhan tadi. Kira-kira melalui apa lagi yang mereka bisa perbuat bage kira-kira dengan tawaran ndai yang kam sudah katakan, rema tadi bage kira-kira ya. Iya. Mungkin ada artina arahan-arahan yang lain yang kam bisa ungkapkan, perjelas kepada jemaat kita, Pendeta. Enda adi terorganisir ate, memang alangkah baiknya kalau runggun yang melakukan ya, atau ngaturkenca. Tapi adi kin misalna langa terban runggun, banci kang kari secara pribadi atau secara keluarga ngelakokenca. Lit piga-piga si tuhuna si banci silakoken. Umpamana, si pertama lebe, selain renungan pribadi rema itu tadi, bisa juga dilakukan, ya, ibadah keluarga. Ibadah keluarga ya. Iya. Betul ya. Ibadah itu apakah harus rende ertoto bagenda? Ya. Kalau aku memaknai dekam, lit kang ukur bage, misalna, e kap ningku tergantung kreativitas ndai. Bisa juga runggun atau serayan Tuhan pendeta, erban topik si man cakapenken. Jadi dia berdiskusi aja di keluarga misalnya. E ngajari anak-anak kal. Aku lit pengalamanku bage ras anak-anakta rumah dekam. Iya, iya, betul. Kami cuman berdiskusi tanpa ayat. Anak-anak mau rian karena bage. Tapi diskusi e kena kata Dibata ya? Kata Dibata, punya tema dia. Iya, iya. Punya tema dia. Kita sasarenta dah kam gelahna nterem kalak beribadah keluarga, me bage. Iya. Jadi uga teknik beribadahna, e kuakap ula kaku kel. Ula kaku kita serayan Tuhan. Bisa juga kita sebar tema. Tema malam ini, temanya adalah misalnya pergaulan, adi anak-anak ndai kin. Iya. Ya kan bisa dia berdiskusi di situ. Misalnya dia doa, diskusi, bahkan doakenna ka kerina anak-anakna bage. Iya, iya. Bage maksudku. Kadang anak-anak lebih suka tematis. Bisa kita lakukan. Makana ningku, adina bas program si itawarken GBP dendu ibadah keluarga saja ngenca banna. Iya, iya, ibadah keluarga. Justru dari situnya kita eksekusi menjadi rema ini. Iya, iya. Adi enggo pagi ngasup klasis, ya bolehlah di klasis. Tapi kalau belum, ini tetap menjadi ya arah YouTube Moderamen saja sih. Oh, bage. Makana banci secara pribadi atau keluarga. Bicara lang ape diorganisir oleh runggun, bisa dilakukan teman-teman semua bage. Bisa. Adi bahanna, ya, bahan rema banci. Bas almanak pe dah kam telu bahan, pagi-pagi, siang, sore, berngi. Uwe, banci ibuat. Adi la teh nurikenca, ayatna saja ogeken. Bage, iya. Aku la kak kuteh oge, lit ka kak bage tentang. La kuteh nurikenca, ayatna saja ogeken dua kali. Banci siban. Enda. Maka adina arah runggun misalna, arah pribadi-pribadi ndai, e pe banci kang. Tapi sepengetahuan runggun kalau boleh. Banci kak akan bas runggun e, lit piga-piga kalak je memang dia punya talenta berdoa. Bisa juga mereka digabung. E kak maka adi lit arahan runggun lebih payo enda. Nai me lit ah ndai kita si jemaat menjadi pelaku aktif me lit ah ndai. Iya, iya. Pilihan-pilihan pelayanan. Iya, betul. Tim-tim pelayanan Iya, di ndai. Gereja ya. Apai kita si suka berdoa, bisa juga kita kumpul sebulan sekali. Me banci silakoken. Maksudna. Tapi dengan arahan misalnya bidang marturia atau adina telu ngenca misalnya BP runggun, ketua runggun, arahanna ban kena ya bage. Itu bisa dilakukan. Ai maka banci nge ningku ndai, banci kang arah Jetro system. Iya, iya. Bisa arah Jetro Jetro system ya, Pendeta ya. Iya. Makana si apa, si biak terorganisir arah BP runggun. Iya. Kuakap adi retreat, adi retreat pagi, si meningkatkan spiritual lah ban carana. Bage maksudku, e pe banci nge. Gelah ula nggo-nggo saja deh, Pendeta, ula nggo-nggo saja atau la ia makna peningkatan atau penguatan spiritualitas. Kuakap banci join ras RCP. Jah enggo melala kal modul ban pendeta. Siapa i pilih melala modul. Kuidah sanga ipaparkenna bas persidangan klasis buatna waktu. Ih, melala enggo sediaken kalak enda bage. Bage kira-kira banci adi ateta muatkan retreat dia. Maka iya, Pendeta. Pelatihan pemimpin rohani, e pe BP runggun kak si banci. Banci ban pelatihan kepemimpinan rohani, man pertua diaken. Iya, iya. Makana seterusna, e pe perlu kang, perlu ka kal kita usur sadar. Gia isampati kari. Kimau ndeh kam, engkai kalak la gereja, jujur saja kita, monoton kakna liturginta. Iya, iya, iya. Ai pe banci peningkatan liturgi. Liturgi. Iya. Uga carana serayan Tuhan si sampati ia mengkemas liturgi itu supaya jangan membosankan bage. Kadang memang bosan kaki rasta tedis, rasta kundul nina bage. Iya, iya, iya. Bisa juga kita bikin itu kan. Maka si banci kap ban BP Runggun, PA ras PJJ si berkualitas. Ai pe, masa nge enggo kuataken bas kita, pencanangen sanga si ndai. Iya, betul, betul, betul. Gelah ula membosankan PJJ ras PA e. Iya, kita kerina serayan Tuhan, mari ras-ras kita berkreasi, berinovasi. Betul. Apa metode? Tahun depan sudah keluar bukunya ini, Pendeta. Kami sudah baru-baru ini merancang. Iya. Adina perlu niakap kari, bas sidang klasis enggo ertenah kami metode-metode yang bisa kita lakukan. Di PJJ. Iya. Iya. Supaya, karena rencana kita ini kasih suplemen ini. Iya, iya. Katekisasi e pe bage, termasuk metodena, gelah menarik, karena di situnya pemuritan itu, ya kan? Iya. Metodena, uga teknik mengajarna, itu nanti ada suplemen. Oh. Metode mengajar pasal enda, Kateksis, ya. Ue, nandangi ndarat me suplemenna. Oke. Artinya buku kecil lah gia kari menunjang pertua diakenta, tah pendetanta si ngajar ngawan. Ngawan, ya. Lanai konten, konten sudah bagus, tapi metodena bage si ipindoken teman-teman gelah lebih landing kai ya bage. Bage, seri ras PJJ PA ndai. Adi banci berkualitas, banyak metode yang bisa dilakukan. Setuhuna di buku PJJ juga sudah ada juga ya, Pendeta, lima, tawaran. Tapi tetap nge Iya, tapi lalap pengejapen, pengejapen ya. Iya. Si mon-mon dah kam si jadi pe, lit ka mon-mon bas perpulungen pendeta, jeng pendetanta. Oh, lanai lit pengejapenna. Oh, jeng asal jadi pendeta, lanai lit pengejapenna. Oh. Bage. Mon-mon enggo gejap-gejap jadi. Nami ya katangku. Jadi, iya, iya. Ya, uga gelah kerina min memang ambil bagian lah, berpartisipasi. Iya, betul, betul. Adi siban kari teknikna berpartisipasi, pasti berpartisipasi. Iya. Ya, tapi memang intina bagi kata tandai ya, Pendeta, bagi katandu bahwa gereja kan menawarkan, tapi intinya kembali ke personalna ya, betul, personalna betul. Bagaimana dia melakukannya ya, dan artinya kan gereja ninta rusur kan khususna Runggun memfasilitasi lah istilahna kan, Pendeta ya. Bage. Genduari kan tergantung perpulungen. Bage. Tasak kena panna tah lang me bage. Betul, betul, Pendeta. Oh, iya. Ya, jadi bujur, Pendeta, sisapa lebe piga-piga kekelengenta si ikut bergabung, khususna i bas chat Facebook, Pendeta, ya, sapa kita piga-piga kekelengenta enda, Rinal Sitepu, mejuah-juah GBKP Simalem, BPMR semangat. Klasis Katipa nari, Dibata si masu-masu, mejuah-juah, Bang. Abang kami Rinal Sitepu. Bage pe Sumarni Surbakti, mejuah-juah Pendeta nina. Mejuah-juah, mejuah-juah, Bi. Eprata Sari Ginting, mejuah-juah Pendeta nina, mejuah-juah kam kekelengen kami. Bage pe piga-piga kekelengen kami dah kami jenda si ikut bergabung, ya, si menonton, ya, Tuhan tetap si masu-masu kam kerina kekelengen kami. Jadi, sapa kami ka, kam kekelengen kami si tetap ikut mendukung ya, menjadi donatur i bas terlaksanana program podcast Moderamenta, khususna i bas berngi si sendah. E maka, kam kerina kekelengen kami si menjadi donatur, sapa kami ka, me mekap si pertama, Pertua Alfredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting, ya, GBKP kilometer 4, percetaken Prima Jaya, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU Medan. Ya. Bage pe si peduaken kam kekelengen kami, Pertua Bapak Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas dan berlian Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Bage pe si peteluken kekelengen kami, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken kam kekelengen kami, Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya, nomor 78, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Andrianus Barus. Yang kelima, Artistika Kekri. Ownernya e mekap Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kutacane. Ada empat toko. Yang pertama di pusat Simpang Katapul, cabang-cabangnya di Tugu Bambu Runcing, cabang Tiga Panah, cabang Balai Milala Emas, dan terakhir, yang keenam, Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Runggun Setiabudi Medan, yang sekaligus adalah bendahara Moderamen GBKP, ya, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan, kantor pusat Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road Gagak Hitam, Medan. Jadi, man bandu kerina kekelengen kami si tetap mensupport i bas acara enda, Tuhan si masu-masu kam kerina, i bas kam tetap mendukung acaranta enda. Baik, jadi, seterusna Pendeta, tentu kita kan ada program, ada rencana, dan ada target, ya, Pendeta, ya. Ya, enggo ndai turikenndu me bage apa yang menjadi fokus kita, langkah-langkah yang kita bisa perbuat, dan ada harapan. Bage kira-kira, Pendeta, ya. Dan bagi kata ndai ada indikator i bas keberhasilan. Gelah ula min kari terjeng program ngenca. Tentu ada harapan gereja kita, dan ada juga yang menjadi, ya, indikatornya, mungkin banci iturikenndu i bas kesempatan enda, Pendeta. Persilakan kami. Jadi, adi bas PME deh kam output nih. Iya, output. Ras outcome namanya bage. Jadi, iakap, e ngenca kari si banci terukur ia. Reh teremna kalak ku gereja. Iya, iya. E makana reh teremna kalak ikut muat bagin i bas dahin gereja si deban, PJJ, PA. E makana la terpungkiri e. Ai hasil, labo perjuangan. Reh tingkat, reh meningkatna kolekte persembahan. Oh, iya, iya, iya. Semakin lit kesadaran. Iya, bukan menyembah karena tadi, ya. Bukan karena target bage. Bukan, la, iya. Ula min bage, bage maksudku. Memang tapi kesadaran lah ya, Pendeta. Kesadaran. Lebih dia, kepada kesadaran. Betul. Betul. Iya, iya. Bukan karena keterbebanan sebagai runggun galang. Iya, iya. Bage. La si bage panggilen lang. Lanai mesera akap runggun e ngoratken dahin programna. Iya, iya. E makana seterusna, enggo pasti kari e ku indikatorna deh kam. Reh dewasana kin jemaat enda. Iya, iya, Pendeta. I bas rukur pe reh dewasana. Bas musyawarah ngawan pe si biasa ia erjentik, gua apa pe kurang. Iya, iya. Em dengan si enda ndai. Iya, iya. E makana konflik pe enggo pasti kurang bas runggun e. Ma bage ngenca indikasina. Iya, iya. Rasa cicin-ciadan antara perpulungen ari, Pendeta. Lanai lit. Lanai lit. Elem-elem, ya. Elem-elem. Me ku je kari arahna. Iya. Sebab dahndu, kam pe enggo melala runggun layanindu. Iya, iya. Lit runggun enda memang sitik saja la bagi ukur, potensi konflik tinggi. Iya, iya. Bage, maka enggo terpaksa kita hati-hati kal nempatken bahasa, Bang. Iya, enda kan lanai, perban enggo sendirinya, bukan karena disuruh atau dipaksa. Indikasina ku je kari ngenca kuakap enda. Saja lit nge kari si banci ukurna. Artina bagi sanga si iterangken tim GBP sanga SKMS, alat ukurna ban kari je berapa kali Anda melakukan ibadah rumah tangga, ai kari la ken ia. La. Bas ban pekanta pe enggo isingetken. Anda bagah-bagah ndai alat ukurna kari. Iya, iya. Enggo mulai-mulai kan? Iya. Enggo piga-piga kali ndai check up diri gitu ya. Iya. Bage kin ateta sura-suranta pe kari akhir tahun. Iya, si terakhir ini deh kam enggo banna pe nilaina, 0 sampai 10. Berapa nilaindu tentang ini? Gambar la kari erurakna, oke. Erurakna, erningkatna lah, oratna oke. Menula, apa gai, da gai. Adi enggo iajari rusur. Betul, betul, betul. Bage, aturna min, ya, reh naikna lah. Reh naikna. Reh naikna. Bage mi. Maka, iya. Maban la ka si ban lang setor wajah nggak min ku gereja enda pe. Malik ting, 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 nina ndai. Me bage deh, bagi absensi, bagi absensi, ya. Iya, iya. La banci bage ban lang, adina indikasi akurat kal ateta, bagah nge min. Betul, betul. Enca dahndu, sura-sura adi enggo kari banci, kadi ndai, kai gelarna, kai, si bas handphone lit aplikasi, sura-sura adi enggo terban bagah ndai, ras sekretaris-sekretaris runggu ndai, klasis koordinir misalna, laporkenna minggu enda, runggun si enda asa enda, runggun si enda asa enda. Jadi, upgrade ia tiap minggu. Bage, iya, iya. Bage nge sura-sura. Atau mungkin si tangkap kami, si kata pendeta, bisa juga ya kita, cuman nanti kap kalak ka kari leba ya. Mungkin banci saja bage program runggun, artina, tiap perpulungen, umpamana melakukan doa bersama, foto, videokan, lapor ku runggun. Iya, jadi bage kin lengkap. Sanga i konsep e, artina, Betul, betul. Sekalian ras, iya, erban kreasi ndai, banna kreasina foto, iya, upload, foto, upload bage. Jadi, situhuna dengan tidak memaksa, bukan paksaan ya, bukan kita paksaan. Dengan sukacita, iya, menyatakan dan kita sudah bersaksi bage. Kerina je. Betul, betul, Pendeta. Kadang kan memang, ya, bukti secara nyata ibutuhkan kadang kan bage. Ue, bage. Amin gia nina rusur, adi iman itu kan urusan pribadi. Urusan pribadi, pas katanta ndai, ketika kita melakukan hubungan dengan Tuhan, itu sifatnya pribadi. Pribadi, betul. Itu sifatnya pribadi. Iya. Lang ketika kita RPI bagenda, me lanai si pribadi sifatna. Betul, betul. Tapi tupung si perkuanen ndai, Dibata atena kita dua-dua, bage. Bage, iya, betul, iya. Tuhan Yesus saja pun pagi-pagi Iya kan, menjalin hubungan dengan Tuhan. Laporan dulu ya, Pendeta, ya, laporan. Lapor dulu, ya kan. Sampai pantok ciger. Iya, laporan dulu sama Tuhan. Cerita dulu dia. Bagena mi ia, Pendeta. Betul, betul, Pendeta. Kadang memang itu kebanyakan kita mengalaskan kesibukan, Pendeta. Mungkin em si rusur terjadi ya. Kesibukan, kesibukan, ya, kurang apa, kurang sibuk apa Yesus ya sebenarnya? Iya, adi erbanding ka kita ku je. Jauh lah. Ue. Masa 10 menit sibuk? Iya. Kadang kuturiken ka rusur memang, apalagi Permata ya, Pendeta. Adi pernah ka khotbahkan bage. Iya, iya, iya. Adi kita video call ras rondongta, setengah jam, 1 jam, tahan. Sada. Sleep call nindu lah, sleep call. Sleep call ya. Iya, sampai tidur. Tapi waktu dengan Tuhan tadi ya, 10 menit aja pun sulit begitu ya. Kan dipertanyakan hubungan kita kan. Oh, itulah. Iya, baik Pendeta. Luar biasa, arah kai si enggo iturikenndu, mbera-mbera, arah penurikenndu ndai, semakin jelaslah ya, apa yang menjadi fokus pelayanan gerejanta tahun enda, dan semakin menarik untuk dilakukan, min, bagaimana, ada niat untuk melakukan, ya, dimulai dari diri sendiri dulu, ya. Pendeta, bagi kata tandai, ma bagi uga gia mantapna program e, ya, tapi adi labo kari idalanken, ya, tentu sia-sia juga, ya. Ya, baik. Jadi, isapa kami ka mulihi kam, teman-teman kami si enggo bergabung i bas chat, khususna arah Facebook, ya, mekap Aprina Tarigan. Mejuah-juah Pendeta, salam bas GBKP Rambung Merah, Klasis Pematang Siantar. Mejuah-juah turang, ya. Jontra Ketaren, mejuah-juah Pendeta, Runggun, Tanjung Sari, Leuser, Aceh Tenggara. Wah, cukup jauh ini, Pendeta. Ya, puji Tuhan, temanta bergabung, ya, dengan kita malam ini. Bage pe Isak Kamelala, mejuah-juah Pendeta, salam Runggun Dolu Pasar. Oh, Klasis Bersepaya. Iya, Runggun. Termasuk BPMK juga, pertuanta enda, Pendeta, wakil sekretaris kita di Baru Sibaya. Mejuah-juah, Bang, mejuah-juah. Ya, S Depari, mejuah-juah Pendeta, nina mejuah-juah. Bage pe Diaken Rahel Sinuhaji, mejuah-juah bas kami Runggun Tiga Sabah, Klasis Binjai Langkat. Wah, cukup jauh juga ya, Pendeta, ya. Tiga Sabah, ya. Ya, reh majuna GBKP si malem enda. Amin. Amin, ya, enda totonta, Diaken. Bage pe Riati Barus, mejuah-juah, selamat malam Pendeta dari Rumah Sakit Amanda, perpulungenta Pendeta. Iya, opname ya, tetap semangat ya, Bi, ya, lampas kam madan, ya, em totonta, pedas mulih rumah sakit nari. Sempa kita S, mejuah-juah Pendeta kami duana. Ya, mejuah-juah Pendeta kami duana, ya, mejuah-juah. Bujur bas acara enda, semoga sura-suranta terkabul, semangat bersaksi karena sudah mengenal Tuhan, ya, em si utamana, lebih lagi kita mengenal Tuhan, ya, dimulai dari diri sendiri, dari pusat sampai ke keluarga dan terasa ke lingkungan, ya, em totonta. Bage pe Joyce P Simanjuntak mejuah-juah arah Runggun Jalan Nias, Pematang Siantar, ya, mejuah-juah man kam kekelengen kami. Ya, mungkin nterem kam teman-teman kami si, ya, ikut menyapa, ya, i bas kegiatanta berngi si sendah, bujur, i bas kebersamaanta berngi sendah, baik bas Facebook, bage pe mungkin arah YouTube Moderamen GBKP. Jadi, bagem kekelengen kami kerina, kam kekelengen Tuhan, arah kai si enggo ituriken kerna fokus pelayanan gerejanta tahun 2026 si ibabai pendetanta ndai, Kabid Koinonia Moderamen, bagi katanta ndai mbera-mbera semakin memberi kita pengertian alu mbages kerna apa yang menjadi kerinduan gereja kita, khususna i bas meningkatkan spiritualitas secara pribadi lebe, ya, nandangi Dibata, semakin intim, semakin dekat kita, ya, dengan Tuhan yang kita sembah. Jadi, jenda kembali sapa kami, ngataken bujur man kam kekelengen kami si mendukung sebagai donatur i bas acaranta berngi si sendah, e mekap piga-piga kam kekelengen kami si sebagai donatur. Si pertama, Pertua Alfredi Ginting, Bapa Miko Ginting, Percetaken Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, ya, tukang emas dan berlian, Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Si peteluken, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si yang keempat, si peempatken Panglong Barus menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan. Atas nama Adrianus Barus. Si pelimaken Artistika Kekri, ownerna e mekap kekelengen kami, Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, jemaat GBKP Jalan Kutacane. Lit empat tokona, yang toko pusat itu yang pertama Simpang Katepul, cabang-cabangnya, e mekap i Tugu Bambu Runcing, cabang Tiga Panah, dan juga cabang Balai Milala Emas. E maka sipenemken Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Runggun Setiabudi, Bendahara Moderamen GBKP, e mekap si mada PT Dam Group, ya, Badan Usaha Jasa Pengamanan, DMM. Kantor pusat Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, ya, Blok R1, Ring Road, Gagak Hitam, Medan. Ya, jadi Tuhan si masu-masu kam kerina kekelengen kami, ras ula kam kari lupa Pendeta, notoken kekelengenta enda si enggo pe tetap setia mendukung i bas acaranta enda. Ya, lit denga ka kami piga-piga teman kami, sope lenga itutup, sapa kami kam, Winiar Pinem, salam i bas Tiga Binanga nari, Pendeta Winner kop e me Pendeta ya. Ketua klasis ya, me bage, ketua klasis ya. Ya, Tuhan si masu-masu gereja, nah, ya, bujur Pendeta, kam pe tetap diberkati. Porman Sinuraya, joh-joh Pendeta dari kota Seribu Sungai, Bajem. Jahe Pendeta. Seribu Sungai. Baru dengar juga ya, Seribu Sungai. Berarti mbue sungaina jahe. Kota Seribu Sungai. BJM nina, ya, Kak. Baru dengar juga kita dengar ini ya. Ya, iya, semoga semakin berkembang lah. Atau metafora kin Seribu Sungai ya. Iya, mungkin istilah aja ya. Iya. Istilah ya. Oke, mungkin kari banci perjelas kekelengenta enda ya. Lestina Barus, mejuah-juah Pendeta, salam dari Runggun Kandis, wah, mejuah-juah man bandu kekelengen kami Kandis nari. Baik, Pendeta, jadi erkiteken waktu nge enda si artina terbatas ya, melala situhuna respon-respon arah teman-temanta ya, arah chat WA, chat Facebook, ras bage pe YouTube-na. Jadi kari kap kami banci tutupndu Pendeta, alu pertoton, janah sope si e ibahanndu kari sada kesimpulan lah, dingen pengajuk nandangi kita kerina perpulungen si megi-megi bas berngi sendah. Persilaken kami Pendeta. Iya. Jadi, penutup bas kami nari, kita enda me anak Dibata. Ya. Kata anak e pe muaten relasi nge kuakap e. Jadi kita ukurku si mehulina jadi anak si kompak ras bapanta lah. Jeng kerina uluna, kai pe ateta, janah kai pe ate Dibata jadi man banta. Kekompaken e nge intina. Jadi, situhuna enggo rikut-ikut bicara beda gia si nusunsa. Kami arah GBP, eklesiologi, ngatakenca, kita keluarga Dibata. Jadi enggo rikut-ikut dia. Jadi adi keluarga, adi anak, ma enggo otomatis tandaina bapana. Bage, jadi di dalamnya ada kualitas relasi. Sebagai anak Dibata, kerina kita perpulungen, serayan Tuhan, apai pe kita enda anak Dibata, si enggo idilo jadi saksina. Ya. Ula kita lupa menjalin relasi ras Dibatanta. Ula kal sempat lanai si inget Dibatanta e bage, ula kal sempat bage. Em kuakap si perlu kal si tagang i bas ndalani kegeluhen. Jangan banyak ngomong tentang Tuhan atau banyak ngomong tentang Bapak kita begini begitu. Jauh lebih bagus di atasnya. Banyak berinteraksilah dengan Bapa kita itu. E kuakap si pentingna kal man banta kerina. Kita anak yang baik, kita anak yang dekat dengan Tuhan. Anak yang dekat dengan Tuhan. Anak yang dikasihi, anak si meteh mehuli, em. Bagem kira-kira Pendeta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur Pendeta. Bujur. Baik. Jadi, sope lenga ibabandu i bas pertoton Pendeta, enggo ndai ijelasken kekelengenta Kota Seribu Sungai ndai, Banjarmasin kepeken. Oh, metafora dage. Ungkapan yang, iya, istilah dipakainya. Sana banyak sungai berarti ya. Seribu Sungai nina. Kita berarti kurang apa ya, Pendeta? Kurang update. Kurang update, iya. Ya, bujur-bujur kam, kekelengen kami. Banjarmasin, ya. Iya, ras Batu Mamak Liang Melas nari, mejuah-juah. Luar biasa, dauh-dauh kerina sekalenda. Puji Tuhan lah, Pendeta, ya. Iya, iya, iya. Baik, jadi enda piga-piga kari mungkin si totokenndu, Pendeta, kari bas dua siapatta, kerina kekelengenta lah si enggo ndai menonton, Pendeta, kari totokenndu, moderamenta, bage pe unit varia, bage pe ras donaturta, kari mungkin jadi topik doanta, Pendeta. Silakan kami, Pendeta. Iya, jadi mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur i bas waktu si enggo banci pakeken kami enda, Bapa. Ipakeken kami waktu enda guna ercakap-cakap, kerna fokus pelayanen si enggo itetapken gereja Tuhan, gereja kami GBKP enda. Gelah banci min kerina kami ngangka ngantusi. Janah banci kerina kami fokus nandangi fokus pelayanen si enggo jadi perarihen bas kami. Sebab tek kal kami, Tuhan, fokus enda mabai kami reh ngasupna ngelai, reh ngasupna njadiken diri kami jadi anak Tuhan si banci idah jelma si lit bas doni enda. Ajarilah kami, ajari gerejaNdu, gelah alu bage reh meningkatna pelayanen gereja GBKP enda, Bapa. Reh teremna kalak si reh ku bas kepulungen-kepulungen, reh semangatna kalak ngikuti dahin-dahin gereja Tuhan. Bagem pengarapen kami, tek kal kami, Tuhan, Kam si nampati gereja Tuhan, guna mengembangken diri, bage pe guna mpepaguhi, mpeteguhi, menguatkan spiritualitas kami masing-masing, subuk secara pribadi, bage pe keluarga. Ertoto kami bas paksa enda, nandangi donatur kami, Tuhan, si la erleja-leja guna nehken persembahen man Tuhan arah pasu-pasu si enggo ialokenna, arah usaha, ras secara pribadi pe. Tek kal kami Dibata si masu-masu, Dibata ersimulih man bana kerina, Dibata mereken tambah-tambah rejeki ku bas jabu kekelengenndu enda kerina, Bapa. Gelah i bas ia muat bagin e, Dibata pe muat bagin i bas mpekena-kena kegeluhenna ras kerina isi jabuna. Bage pe teman kami si enggo ikut muat bagin i bas acara podcast enda, Tuhan si memberkati. I ja pe ringan kekelengenndu enda tetap diberkati Tuhan. Gelah alu bage meriah akapna, malem atena, tetap semangat ia bas ndalani kegeluhen. Kerina ngawan perpulungen si bas GBKP enda, totoken kami kerina, Bapa. Kamlah si mpedeher dirindu man kami, gelah semakin mengenal Tuhan kami. Jenari turah ukur kami, tetap menjalin relasi si mehuli ras Kam i bas kegeluhen kami i doni enda. Je ngenca dat kami nanamna erkiniteken e, janah je ngenca masin cakap kami, sebab i bas Kam nari kap rehna kerinana. Kesaksin-kesaksin si ibahan kami, e rehna i bas pengenalen kami man baNdu. Bagenda me dage kegeluhen kami enda, ras kerina ngawan perpulungen, bage pe kerina gereja Tuhan, subuk runggun bage pe klasis-klasis, bage pe unit-unit, bage pe kategorial. Tuhan memberkati kerina, gelah reh majuna gereja Tuhan. Bage pe kerina tim podcast enda, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ersimulih. Sehat kerina, semakin berkembang podcast GBKP. Bage me harapen kami, Bapa. Tek kami pasu-pasundu kami, pasu-pasundu moderamen GBKP, gelah tetap ngasup ncidahken kiniulin Dibata, bage pe sarana pelayanen Tuhan i bas doni enda. Terpujilah gelarNdu si badia. Enda me dage pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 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 Bujur, oke. Pendeta kami, turang kami, Ertoto ras pengarapen kami man kam pendeta kami, semakin luar biasa ipake Tuhan. Amin. I bas pelayanenndu, rikut ras keluarga pe kerina semakin diberkati. Ya. Jadi, kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas penghujung acaranta, kami sebagai host i bas berngi sendah, ngataken bujur man banta kerina, i bas kam kerina kekelengen kami si enggo ngikuti acaranta berngi enda. Sampai bertemu kembali kita i bas tema-tema si luar biasa, i bas podcast Moderamen, i bas wari-wari si ku lebe enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom. Shalom.